Ne kadar rahatsız edici değil mi? Horlama, gecelerinizi kabusa çevirir, eşinizi uyutmaz, sizi yorar. Horlamayı durdurmak için her şeyi denediniz. Yine de başarılı olamadıysanız, horlama önleyici akupunktur yüzük tam size göre. Yüzük içindeki akupunktur stimülatörü, kas sistemini uyarır ve horlamayı anında önler. 2021'in en güzel buluşu akupunktur yüzük ile horlama %100 durduruldu. Bu sihirli yüzük sayesinde artık horlamak yok. Deliksiz, rahat bir uyku var. Hemen tıklayın, horlamaya bir son verin.